ламаз деш Ибн Къаййимс «Вабилу Саййиб» жайна чохь диъ декъе боькъу уьш. Цхьаберш бу ламаз дӀахӀутту, шен ойланаш чу дӀавоьдий, ламаз дӀадоьхкуш хаьа цунна, чекхдолуш хаьа цунна, кхин цхьа хӀума цунна хаьа, шен ойланаш царний дӀахьокху иза. Ас ламазах цунна дина аьлла дӀа ма язур ду иза, ну, цхьа а ял хир яц цунна. «ليس للعبد من الصلاة إلا ما عقل», аьлла ду-кх хьадисехь дерг. Лайна ламазехь цо ойла тӀеӀаткъинарг бен дац аьлла. Цхьа шолгӀа верг ву, ламаз тӀехь ойланаш хьайоху цунна, нагахь дӀайоьду цунна. Хьайоху, дӀайоьду цунна. Цунна и ойла хьаеанчу хенахь ял дӀаязйийр ю цунна. Иза бен хир дац цунна. КхозлагӀа верг ву, оцу ойланаш цхьа къахьоьгуш, юхаетташ, иштта от начала до конца шу ламаз дина валлалц юхаетташ ву-кх и ойланаш. Цунна ял кхоччуш хир ю, цо къахьегар бахьана долуш. И виъолгӀа верг ву мухьсин, ламаз дӀаволавеллачул тӀаьхьа, АллахӀна тӀе ойла яхийтинчул тӀаьхьа, ша хӀора Фатихьат доьшуш, хӀора аятан ойла еш, массо а доӀанаш ойла еш, иштта шен оцу ламаз тӀехь цунна хьаладаьлла долу иймано дин важа ламаз тӀе кхаччалц латто иза. Цхьаболчу кӀирнахь баттахь латтош берш бу. Оцу дарже кхача и ду вай Ӏалашо хила еза, Ӏибадат дечу хенахь, Ӏуьйранна-суьйранна азкараш дечу хенахь.